Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Miyerkules kakailan 31 apo ti mabilang idi bulan ti Mayo 2023 manibo diri ENR Online idanon na kada kayo ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di bagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, ini technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin para di maysa nga oras ngayon kampanang idasar kadiri damag nga amumi apo nga dito ikat makainformar ken pakaseknantay amin nga sangapada. Dirin sa gana tayo apo nga intay talantanen syempre dito epekto apo pailayang ni Bagyo Betty gagiyem ken kabsat mga alantay ito apo dito latest especially apo kadito lugar nga naapektaran iti dito nga bagyo kakabsat ken gagiyem idilikudan ti bagyo ije Infanta Quezon apo dinayeg ti 4.9 magnitude nga gingined gagiyem ken kabsat. Iti sa baling nga bangir, pakaseknan ti bagyo, supply, ken presyo, diri kang runa na magatgatang, kadigiti apektado nga lugar, gagiyem kay kabsat, naiget ngay monitor, ti Department of Trade and Industry. Dito ket dati-dati na po nga uswat, tapnon tikas na agtali na ida po, digiti presyo, hindi magatgatang karigiti lugar nga talaga nga sapliten apo ti didigra kang runan na ti bagyo gingined ken sabsabalipay. Okay, digiti sabalid tupay nga damag gigiyem ken kabsat deti biang ti PNP apo binukel da ti Special Investigation Task Group kagida na po ti panakapaltog ti maysa nga broadcaster EJ Oriental Mindoro. Talagang saan niya agsarde nga po digiti agpapapatay kanigiti agirak-rakurak. Department of Health pagan-an na din na ti publiko kanigiti sakit nga mabalin nga gubwayan na po ti El Nino. When nupudot ti panawen gagayem ken kamsat. Mamati kayo kadi nga adda nagbalin nga napintas nga sitwasyon ti biag kalidad ti panagbiag iti palpalabas nga aldaw gagayem ken kamsat 20% nga porsyento kadagiti Pilipino apo ti simmaya at kano ti kalidad ti panagbiag na segon iti newswat ti Social Weather Station nga survey gagayem ken kaabsat. Okay, digito apo digito insaganami ken padaanan nyo. Dito paborito tayo nga mapampagpalamiisan, dito Madungan Dam, especially apo dito parte ti Barangay Kakafian, Marcos, Ilocos Norte, kakabsat ken gigiyem, temporaryo apo nga napaserraan. Gapo apo kadito napigsa nga bagyo. Wenno dito napigsa nga ayos ti danom, ginubay apo kano ti tudo nga indateng ni Bagyo Betty. Pero kada tayo apo dito siyudad ti Lawag, wenno dito first district manmano especially Lawag City, medyo makalkalidad apo, mapili-pili dito lugar nga buyatan ti tudo gagayem ken kamsat. Iti sa baling nga bangir, madaanan na po ti panagtalon, kakabsat ken gagayem, iti kalabes, na barang nga mapagsasarita na po ti value fertilizer, nga dito ikat kalikagom ti Department of Agriculture, wenno ti gobyerno, nga isu ti maikampanya kaditi manalon, tapno usarenda ket agsubli ti tabat ti daga, nga saan nya kasapo iti panang perdi, digiti commercial fertilizer. Padaanan nyo, pagsasaritaan tayo, anya nga minapot ti biofertilizer, kasano apo iti pan naka-i-diferensya na kadigitay commercial fertilizers nga us-usaren tayo, kang runaan na apo iti urea, gagiyem ken kamsat, yung urea, yun yung 2100, kakabsat ken gagiyem. Dagito ya po, ken sabsabalipay, tampok, pare di may isang oras, nga paridanong ka na kayo, ti ENR Online, iti programa, Damdamag ni Berto.
Daytoyen tinurore digiti agisem kari di daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakikayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan dito barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Okay, ito naman gagayim kay Absat, padaanan nyo ha. May uswatan na po dito Grand Draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Iti mismo po nga Blue House Resort, gagayim kay Absat. Laglagipan nyo po nga dua nga draw ti may uswat. Kasi dito maangay ko nga weekly draw tayo apo di Mayo 28, maudi nga weekly draw. Igeddan tayo apo kadito grand draw tapnon ti kasta akomodar amin apo nga entries para kadito maudi ken talong aldaw lawas maudi alawas ken nadanawati nga talong aldaw kasanguanan ti grand draw gagiyem ken absat dimmakkel pe apo di kiti pa premyo kaabsat ken gagiyem dito first, second ken third para iti weekly draw gagiyem ken kabsat umawat da apo imported goods idinto nga di kitay consolation prices tayo apo dati 200 agbalin nga 300 pesos ken dati sa nga pulo laeng apo ti consolation prices tayo gapot aggedan ti weekly draw ken ti grand draw talupulo nga consolation prices nga sag ti 300 pesos ti mabunot into numalem nagbetan ti alas 4 aging gana ti alas 5 kakabsat ken gagayem di kita grand prizes tayo para iti grand draw first prize 10,000 pesos second prize 7,000 pesos ken third prize 5,000 pesos. Awisan da kayo metapo nga umaya makidanggay tapnon ti kasta maimatangan nyo apo ti legalidad ti draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. No pe medyo agtudtudo ket ketyo apo ti papanagokupar ket makaabot kayo kada iti cottages. Tunggal cottage apo nga maupaan, manibot ti Blue House Beach Resort, may kang kayo insigida apo iti raffle ticket, instant nga may isa nga t-shirt kada, may isa nga cottage, Blue House t-shirt. Then, adapay apo di kita maited kada kayo nga raffle ticket. Manipod ka ubingan, nagingga na ti kataingan, kada di grupo nga agupa apo, maikanda amin iti ticket. Iti ticket apo, adi stab na, pilapan nyo, di nagan, kumpleto nga nagan nyo, kompleto nga address yo ken dete cellphone number yo masapol isurat yo apo iti nalawag tapno mabasa gagayem ken kamsat then DJ stab i-drop yo apo kadite Tambiulo marikay pa na po into no agalas 4 dete Tambiulo so nga ikamakam yo apo di kitay raffle tickets yo para iti dete grand draw ulitek ti premyo 10,000 pesos ti first prize 7,000 pesos ti second prize 5,000 pesos ti
third prize plus adu nga consolation prizes talupulo di mabunot nga umawat ti consolation prizes nga sag ti 300 pesos gagayem ken kabsat so nga awisan da kayo para iti grand draw ti The Blue House Beach Resort promo bonanza manipod kada Mr. Rex Sibuyat ni Mrs. Nancy Buyat ken si bubukay la pamilyada dagdag tagi ko apo ti Blue House Beach Resort manipod di Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di iti kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dan napalabas po nga sa nga pulo ket siyam nga minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12. Nainformaran tayo nga ti gobyerno munisipal ti Iling Marcos gagayem ken kaabsat inbilin da apo ti temporaryo nga pannakaisardeng ti operasyon ti Madungan deti parte apo iti Marcos so barangay Kakafyan Marcos Ilocos Norte deti ket gapo iti kadakkel apo deti danom gubway ti panagtudtudo na ti tudo nga ginutigot apo ni Bagyo Betty gagayem ken kaabsat so naki-appoint tayo apo ti inuman ken ni apo barangay former barangay chairman ken IP Chieftain ijay Marcos Ilocos Norte particular di barangay Kakapyan ni apo Ancheto Pugyao gagayem kay kaabsat tapno di kastakit amwen tayo apo no ana digiti rason ngem may sa kaditi imunan niya na ibagana DJ kadakkel ti danom kakabsat ken gagayem para iti safety digitay mapan po amok nga killjoy para kada tayo nga mayat nga mapampela agdigos ngem deti apo benepisyo
ti Madungan Dam, isu ti source ti kaadwan nga irigasyon, nga mapan ka rin pagtatalunan, dita Marcos, gagayim kay Kabsat, I think even part of Banna, at masuplayan na kakabsat kay gagayim, and Dingras, Dingras di kita aglalo ta Dingrasen na naglawa apo ti naglawa apo diti pagtatalunan ti Dingras nga adda ka diti eastern part na nga isuda apo ket supsuplayan ti danom manipo dapo iti Madungan Dam gagayem kay Kabsat isu nga adda benepisyo na nupay maibaga apo nga parang killjoy kadigitay picnic goers aglalo digitay bakasyonista gaputa kayat daunay apo nga makita dito agdindinamag nga shower curtain iti mismo apo nga Madungan Dam adu pwede kitay mamati nga ti apo ti di shower curtain di panagbagsak di danom nga tumama apo iti bagiket parang therapy. Okay, adda na po iti linya tayo ni apo former barangay chairman ken IP chieftain ejay barangay Kakafyan Marcos Ilocos Norte. Medyo pawala-wala yung signal gagayim ken Kabsat ni apo Ancheto Pugyao gagayim ken Kabsat tapno makainuman tay kuma inline apo kadito nga mandar apo tibiyang ti kapulisan nga in paulog ti municipal government. Okay, apo Pugyao sir naimbag nga aldamo kumusta ti sitwasyon ti panawen dita barangay Kakafyan Marcos Ilocos Norte. Apo Pugyao please. Okay? Medyo agtaps. Okay? Nibagnal damo sa Sir Robert. Nakapigsid sa tudo ta dito Sir Robert mani pwede rabi. Halos awan sa sarden na Sir Robert gapo na datoy danom ti kutakta ti Madungan River nakapigsid sa nag-stop operation pa ilaan ti ito resort na Sir Robert. Okay. Okay. So kaano pa nga in mandar tibiyang ti municipal government babaen ti panangipadanon ti Philippine National Police headed by Apo Hepe Maramag deti temporaryo nga panakaisardeng ti operasyon deti resort particular deti mabatugan ti wenno parte ti barangay Kakafyan Apo Pugyao sir. Ideal Kalman, sir, di Kalman, nagmalmalim namin sa sabing tudong, dati danom, naglaw nga umadalim, kung nagita dumapit ng katit, medyo at dantapagot na ano, kasi po nga pinarami dito animbron, may nagitakdang ng kadagitoy katit, takdang yun kung may takdang ng nagitoy Sir Robert, sigurado nga maanod, kasi po nga may binisitan ni Apo Hepe di kan dati mismo dati si Madungan nakita na talaga nga nakil dati danom pagda po nga baga nakadakan ni nga may sarding pala yung operation at tigas na maiwasan na dito okay dapat nga mapagdaman nilang dito may technique nila okay. Awamit digiti kasla pasamak nga adanalmes or anyaman nga mabalin nga rason nga may sa kadagiti kadadakkel na rason tapno may sarding di operasyon ti Madungan Apo Pugyao. Come again, Sir Robert? Awamit digiti kasla pasamak nga imununan nga nagbalin nga pagteng dita nga dati ket may sapay kadagiti grounds tapno no temporaryo nga may sardeng ti operasyon ti Madungan Apo Pugyao sir. Tingnan mo nga behis kita Sir Robert di napasama kasi di napalabas nga bulburan la nga ada iti nalmit ito kitan nga dakil di Robert. Ito po nga tap na maiwasan di kita sa po mga kasama. Isa nga sarding pala na temporary iti operasyon aging nga export lang iti darom siguro Sir Robert. Okay. So adda ka di inted kada kayo ti biyang ti Philippine National Police or ti biyang ti Environment Department nga ka level ti danom sayon tumabalin nga isubli dijay operasyon or makaamu kayon nga mangkita kadijay sitwasyon ti danom na santo agsubli or orayan nyo ti further notice coming from the municipal government Apo Pugyao sir.
Well, sir, actually, kasi nga talaga ti surutan mi sir ta sudang rutin ang gapon nga mismo ti pati pamilin, po na nga yure mi noon nang ti bali nga desisyon da. Sa bagay, makita mi tumot ti sitwasyon dito yung Sir Robert no mabalin tumanon nga rugyan mi di ka. Mabalin siguro nga adan to kada ti sitwasyon dato tarayan nga no kada ti Sir Robert. Okay. But previous years, no kastuyen nga tiyempo, kastuyen nga bulbulan titawen, Hello. agsarding ka dinukwan di operasyon, may cottages, gabuta, ekspektarin tayon, ti panagdakkel ti danom, kariri kakastoy nga bulan, kariri naglablabas nga tawen, apo pugyaw sir. Kung sir, pinapundon agad talaga tula na medyo dakpil ti danom ta nasapa kami dato yung puro tat nga gumboy dato yung bagyo Betty tat talaga ti previous nga taw-taw namin apo sa amin lang isarding dato yung operation na iti June or July ta medyo naladlaw daw no kati tudo kun panagdakpil dato yung danom minsan ngamin biglaan dato yung nangyari ta napigsa dato yung tudo ginumboy dato yung damang bagyo at Sir Robert. Okay. What about dito kaabay yung paset ti Dingras, apo Pugyaw, ori isu damet na nagsarding to operation da, gapo iti dito na pigsa nga danom, sir? One Sir Robert, One Sir Robert, nagpapada kami nga nag-temporaryo nga na stop operation pala. Awan ti palubusan mi pala nga mapan didigos ta dato yung padaksil ti danom tat. Papada kami Sir Robert nga temporary close. Okay. Okay, so meaning to say, adder kita nakabantay nga barangay officials, tanods or PNP members tapno pawilan da di kita mapan iti dati madungan iti agdama. Apo Pugyaw. Iti pasit ni Sir Robert awan iti nakabantay nga pulis nga nagkaykaysaan min nga talaga nga ani nga palubusan dagiti umay nga teknik na di nga ro di pamili nga ro sa LGU iti pulisan iti ilip nga Marcos. Kun ora nga mismo kada kami siyempre makita mi iti sitwasyon nga talagang risky kada giti apo nga umay teknik no kus pagadagan ang dalang ay lawan Sir Robert. Okay. So ngamin adu di kita local government units together with the national government nga mangsagsagana iti mabalin nga panagkisang ti danom gubway ti El Nino. So may bilang kadi nga beneficial diri panagdakkel ti danom kada ti madungan dam tapno sumrek ti danom iti biang di iti irigasyon or makaumanay nga kun atayo especially mapadaanan ti madaanan ti panagtalon apo Pugyaw. Okay? Naputol ata yung linya ni Apo Ancheto Pugyaw gagiging kabsat na. Wala na. Okay, okay. So Sorry sir, putol namin nato yung linya. Okay, so beneficial para iti biyang ti pagtatalunan, ti panagdakkel ti danom, Apo Pugyaw. Well sir, pinapundon lang beneficial pa lang dato ita mutay nga dito dumaya nga pasit apo ito San Marcelino, Marcos, pasit dito dumaya nga barbarangay iti probinsya apo kita madama apo iti panagtatalon na tayo so nga nagkalunay nga pagyamanan ng mga manalon ta dato napigsa nga tudor takit makatulong ka na tapos tigas ta mairugimin ti agtalon. Okay. So beneficial pa lang dato Okay, Apo Pugyaw, ada mensahem kada kita kalugaran tayo nga mayat nga umay para iti panakaipakamuna nga temporarily close ti biyang ti madungan dam. Go ahead Apo, go ahead. Well apo kadagiti ako nga gagayen kadagiti umay iti madungan dam. Particular dato resort tayo apo pagpakamumi kada kayo nga temporary pala nga apo nga hang kami nagpa-stress kadagiti sang ili nga umay ang piknik buhayan ta natigsa po iti Karayan. So po na nga orayan nyo apo iti pamilin ni no ito ano nga mairugi dati manen ti operasyon na barbayang no pagbitla nga apong MSS dati danom na. Okay. Tapay kumatag kitinawatan tayo ano. Okay, lastly, amok nga kada kayo dita Barangay Kapian together with San Marcelino, adu di kita fisherman, adu di kita mapan na fisherman, nga mapanagkalap, uri ka di isuda mapawilan gapo ita sitwasyon. Apo Pugyaw. Panagkalap. Pakiulit sir, sampo na. Okay. Sir?
Mapawilan ori di mangalap kadeti kapigsa deti danom paset kadeti pamilin ti Kati ngayon ti ko sir, pasensya ko ba sir? Okay. Okay, maraming salamat. Apo Ancheto Pugyaw, manipo na po di Barangay Kakapian, Marcos, Ilocos Norte. Ayun ada di kita muno na ngamin na pasama ka po dita ili ti uno dita parte ti Madungan Dam gagayem ken kabsat nga nangitunda po iti kastoy pay. May saka di iti rason no apay nga adda ti kastoy apo nga panaka panaka isardeng ti operasyon ti Madungan Dam ya. Para metlae nga po ti safety when no ta kinatalged ti publiko dahito nga gagema po ti gobyerno municipal ti Marcos together with Dingras gaputa uray ti Dingras in Sardengda buti na lang nakapan ni Maki before nga temporary close that was Sunday di ba Maki Sunday na pandamaki together with my cousin from Hawaii nga tito ni Maki Mr. Rodel Agustin gagayem kamsan na panda nagpasyar kabuta amuyo may sa dito kadagiti kang ronan aside from pagudpod adda ka dito dumaya wenno dito siyudad ti Lawaga parte na o mabagatan ti probinsya tayo adda dito agsangpet talagang dinudumog po yung Madungan kakabsat ken gagayem ngem di apo ti may sa kadagiti rason no apay nga in bilin ti gobyerno municipal, babayan ti panang ipatungpala po panang implementar ti Philippine National Police, headed by Apo Hepe Maramag, nga maisardeng pailae nga po ti operasyon ti biyang ti Madungan Dam para iti nataltalged po nga biyang ti publiko nga digitay mayat amapan kakabsat ken gagayem narigata po nga lablabanan ti danom napigsa ti danom nagbalin ti pigsa tayo no ti danom ti pagsasaritaan. Okay, madamdama mapantay tumetaw iti biyang pelay nga po ti tupiko may panggip ti panagtalon pagsasaritaan tayo pailawlawag tayo po iti next gen technician nga ni Mr. Reynaldo de la Cruz Guba no anya ti biofertilizer gagayem ken kabsat. Ngem kasangwanan deta, agyaman tayo kading sumaganad. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, idi Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, idi Barcelona, Pagilianya, Espanya. Maraming salamat, Cherylin's Crispy Chicharon, nga magata nga po di ground floor ti San Nicolas Public Market, adaan ti raman nga di mo malipatan. Cherylin's Crispy Chicharon, kukwakin ni matmatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador manipud Santa Maria, California, Estados Unidos. Magatang yu dito yapo nga naima sa Chicharon ken di sa bali pa nga lako da putahe iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Agyaman tayo ken ni Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin dita Toronto, Canada. Maraming salamat Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much, Honorable Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Maraming salamat, Mr. Ray Villanueva, Manibo diti California, Estados Unidos. Thank you, Mr. Joel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ken nagyaman tayo kana Mr. Danny Agustin, ken Mrs. Sofia Agustin, Manibo diti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka na iti nalalaing nga aircon technicians tapnur nusen dati aircon ti lugan nyo. Kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo ba iti TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo. Ti TMT Construction Company, tinayang kalitigan na presyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti pasdek nga kaya tiyo patak di rin, TMT Construction Company, mapangnamnamaan niya agserbi, kukwa kinimatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po di konseho, ti Ili, ti Marcos. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik nyo ti bagiyo, ket yung i-konsultar ti doktor, mapan, iti doktor mawagtalkan, Dr. Alan Taylan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae, kastamet ten digit ladies sandals ken sapatos.
Adanda pa kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags, Melinda's Fashion Boutique. Nangapi ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Napagsasaritaan tayo lang nga po, iti mabali na panangrugin. Ti panagtalon. So, digiti kang runaan na po nga saganaan tayo, no kasta nga panagtatalon. Digiti insektisidyo, pestisidyo, abuno, pagbayad ka rin makinarya, traktura, kaliglig, kadadaamin namin. Then, bayad ti tao, gagayem kabsat, kang runaan na apo iti abuno. Yan yung deta ti saan mapugsat-pugsat nga kiddaw apo digiti pada nga manalon nga nuwen ken mabalin gagayem ken kaabsat maibababa ti bayad ti abuno gagayem tapnon ti kasta makaabrot digiti manalon kadijay parang tabla lang or agpukaw dapay iti panagtalon gagayem ken kaabsat di ba aduna po digiti agreklamo iti sitwasyon ti panagtalon gagayem ken kaabsat gapu iti nangina nga abuno tatan digitay environmentalist adda DJ findings da nga scientific findings nga digiti commercial fertilizer nga usaren tayo apo virgin na di texture or kalidad ti daga especially DJ urea gagayem ken kamsat even yung isa yung complete yung triple 21 ba yan gagayem ken kamsat marigatan ti daga apo virgin na DJ daga kalidad ti daga itata iti kalabes adda proposal apo ti biyang ti Department of Agriculture nga agusar tayo iti biofertilizer. Yung biofertilizer daw isubli na apo DJ texture ti daga gagayem ken kaabsat nga di tabana apo nga diti parang agbaling nga kasla simenton yo di pa nakausar apo di commercial fertilizers may kampanya deta idin kasagsagan na po ti doktal nga DJ commercial fertilizer kang runaan na po dito ususarin ti urea o even complete even dapat dito may isa nga sulfate kunada talaga nga virgin na apo DJ texture when no tabati daga gagayem ken kamsat isu nga ikam kampanyada iti digitay organic farming parang agsublite apo di Stone Age kakabsat ken gagayem iti panagtalon DJ ti maysa kadigiti kang runaan nga maiyakam kampanya tatapo
I think about last month or this month, Apo, nagbali na po nga proposal ti Department of Agriculture ti pan nakausar ti biofertilizer. Yung biofertilizer, papigsain na kano, pangatwen na ti apit, aglalo apo iti irik, weno pagay, gagiyem kamsat, ken saan na nga dadaelen apo ti texture, wenno kalidad DJ daga nga pakaimulaan tinaduma-duma nga klase di tay mula tapno mapataod ti dakkel nga volume ti produkto gagayem ken kamsat. Ana ti biofertilizer kasano apo ti pannakaiduma na kadetoy agdama nga us-usaren tayo nga commercial fertilizer. Ada ka di assurance nga talaga nga umiso detoy ibagbaga apo ti Department of Agriculture. Ada may isang amu tayo apo detoy ket next gen technician ni Mr. Reynaldo de la Cruz Guba. Gagayem kamsat dati-dati nga makain-inuman tayo apo kaditi produkto detoy next gen kakabsat ken gagayem nga kayat napili tayo nga mangilawlawag kada tayo no anya apo iti biang ti biofertilizer kaya lang ije ayan na napigsamit ti tudo pabugso-bugso yung signal gagayem kay kamsat so kung kontakin ni Making saan tayo apo nga makontak gagayem kay kamsat okay iurnos tayo barbaring met lang makontak tayo apo gapo iti dito yung sitwasyon nakapsot ti signal antayo makontak ni Mr. Renal Guba kakabsat kay gagayem okay agsubli dito apo kalpasan di gito Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Suba Road, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadag iti patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy-tuloy. Adan na palabasa po, 40 kitinde mga minutos sa kalpasan, ti oras yung alas 12. Talagahan tayo mga kontak apo ni Apo, Guba, gagayim kay Kamsat. Kabayatan na, natay ti maysa nga agirakrakurak kalpasan nga mapaltugan iti C5 Road, ije Barangay Santa Isabel, Calapan City, Oriental, Mindoro. May C5 da, C5 kuna damit po kadita sarat gagiyem Kamsat. Ti report po nga dimano ni Campo Crame napasama ka po dito nga pamaltog iti alas 4 iti palbangon na kakabsat ken gagiyem. Nabigbig ti biktima nga ni Crescenciano Chris Aldovino Bundukin agtawin ti 50 ken agprograma iti maysa nga local registration iti nasao nga probinsya. Base iti inisyal nga investigasyon inuray dagiti suspek nga nakamotorsiklo ti biktima nga biktima iti panaglukat ti paglakwan ken ditoy nga pinaltupaltugan da gagayem Kamsat naman nga dadwa ti tama ti barukong tinamaan ti bala ti barukong tinasao nga biktima nataymet ti maysa nga suspek iti krimen bayat nga nakalibas ti maysa nga biktima. Iti agdama wenno baysa nga suspek agtuloy ti hot pursuit operation ti Philippine National Police kontra kadagiti nasao nga suspek. Ayun amuyo adu digitay mapapapatay nga kameng apo ti media already di kabukbukudan tay nga lugar adun digitay pimusay nga agirakrakurak gagiyem ken Kamsat ken itintero a pagilyan nga Pilipinas kakabsat ken gagiyem at dapat din iti bansag iti wenno panangawag da iti biyang ti pagilyan tayo nga maysa nga dangerous country maysa nga delikado nga pagilyan iti biyang digiti agirakrakurak wenno digiti kameng ti media gagayem ken Kamsat malagi pi apo diti massacre ije Mindanao nga nairamraman ti adu nga kameng ti media gagayem ken Kamsat babaen iti pannakaakusar wenno panangaramid digiti mangudadato kaaglalaban kalaban ti mangudadato nga iti biyang ti politika gagayem ken Kamsat isuda apo digiti na akusaran ken agsungsungbat ita iti linteg. Mainay kiti detoy nga pamapatay iti sabali man na kameng ti media gagayem Kamsat iti Oriental Mindoro nabukel ti maysa nga Special Investigation Task Group babaen iti Philippine National Police nga deti ti mangtutok iti investigasyon iti panakapapatay ti maysa nga radio broadcaster iti Oriental Mindoro. Dahitoy ket kalpasan ti insidente ti pamaltog babaen ti panangaramid ti riding in tandem nga nagbali na biktima ditoy ti broadcaster nga ni Crescenciano Chris Aldovino Bundukin nga agtawen ti 50 broadcaster commentator ken residente di barangay Kanubing 1 Calapan City Oriental Mindoro. Tirakurak nga in parwar ti PNP Public Information Office Chief Brigadier General Redrico Maranan insigida nga imbilin ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. in the Police Regional Office 4B wenno mimarupa ken Calapan City Police Station nga maimbestigar ti nasao krimen ken mabigbig ti biktima. Kinunana nga kalikagom
tinabukel nga Special Investigation Task Group ti mangyuswat ti mas naununay ga pa nag-investigar tapnon ti kasta mas alisto apo ti panakakalap di ebidensya ken testimonya seknan iti nasao nga krimen. Idagdama ket adan ti koordinasyon tinailyan nga pulisya iti pamilya ti biktima kastameten kadagiti katrabahuan na tapnon ti kasta mainayon digiti maalang nga impormasyon kadagitoy. Idagdamasan pa nga nabigbig di otoridad no adda ti panakainaig ti trabaho kas broadcaster ti biktima ti motibo ti pamapatay ngem impasigurado da nga kitain da ti amin nga anggulo wenno rason iti nasao nga pamapatay. Kabayatan na iti likod deto impasigurado met ti Philippine National Police kadagiti so amin agirokrakurak nga prioridad da nga maikan ti seguridad ken direkta nga bantayan ti PNP Media Vanguards dagiti taray ti baro nga kaso iti pamapatay iti detoy nga agirak-rakurak. Ayun gagiyim ken kamsat amuyo deti ti may sakariti na rigat iti biyang ti media gagiyim ken kamsat. Do duma ada deti matamaan analysis man, komentaryo or dami nen basta mairakurak aglalo apo digiti adda aramid na nga dakes aglalo digiti adda aramid na nga saan nga umiso kakabsat ken gigiyem aglalo apo digiti saan nga may kanatad ti aramid na pribado man ngem kang runaan na digiti adda iti gobyerno digiti adda iti poder gagiyem ken kabsat digiti tignan ninyo yung Lapid case gagiyem kay Kamsat. Sino apo tiya na akusaran nga akin utek iti pan nakapapatay ni Lapid. Dito may isang agirak-rakurak saan kadi apo nga iti gobyerno ni Bantag nga da apo iti biyang ti Bucor, Bureau of Corrections. Gapu karite may bagbaga nga kaadda digitay inyus uswat ni Lapid, Percival Lapid gagiyem kamsat nga investigasyon panang question na kadite aktibidad ni Bantag gagiyem ken kamsat nga isu dagitoy ti kasla nakaumanay tapnon ti kasta ni Gerald Bantag gagiyem kamsat deti dati nga Bucor chief ket isu iti may akusaran nga kinaramid iti nasao nga pamapatayan yung masama umisa nadapay diti kuti sibuyas kagura dakan no daduma adapay diti gaputad da aramid na uray saan nga isu apo ti puntirya ni broadcaster ni anchorman inaamin niya yung issue parang siya gagiyim kamsat araryaen ti bukod na nga aramid isudyahen kapungtot nanto ni agirak-rakuraken ako yung pinapatamaan mo siyak ti dakdakamatem kunana uray saan nga iso kakabsat ken gagiyim tunukwan ada giti informers mo siyempre tibet biya nga po di agirak-rakurak ket adamit DJ i-prove da gagiyim kamsat background investigation ang kasla digiti daduma nga ada information na kastuyen tira nga siguden or you are next kung kunadan kakabsat uri awan pa ti verification tibiyang may ti media gagiyim kabsat ada verification kakabsat king gagiyim ada diti sources tayo isuarod nga natured ti media apo nga kasi ginagarantiyahan tayo ng konstitusyon na nga we have the rights at the rights digiti agirak-rakurak nga mangproteher apo iti biyang dijay source da gagiyem kamsat ngem saan nga gaputa indanon da kay nga awmet ti aramidem tapno sa sirukem adalem or mga lakapay ti other informations nga mang patibker kadije di manong king nga informasyon pero yung mga iba kasi gagiyem kamsat na iburay-rayen na buray-rayan na po di kinatao da na ibabaim da na amuanen ti tao di saan nyo umisong aramida lalo di kitay pakitang gilas pakitang tao nga di kito'y apo ket tekunakon na nakalinlinis ti arwaten da nakalung islib da nakalung isligs da maki ngem no ikaten da DJ niya napintas nga bado da kita empty kudil da apo kudil uleg kutis ahas gapo iti kadakes digiti aramid da o kita inyo tatta digiti PNP members nga main-investigara po kaditi komite
iti duwa nga balay pagpandayan linteg ti Senado ket ti lower house Tinahan nyo, naglilinis ti arwat da. Ngem no kitam, digijay, dinggem, digijay rakurak, lalo, may laglagan na kaudyan na po, diti Kernel Domingo ba yun? Yung Kernel Domingo, gagiyem kay Kamsat, naudi po nga, panaka-investigar na po, babenti lower house, the Congressman Akop, sa Senado pala yun, sa Senado, ni Apo Bato de la Rosa, gagiyem Kamsat, the Committee on Dangerous Drugs, Senado. Inlaglag na idan, gagiyim kamsat, imbagana na po, nga medyo addaamak da idin, iso nga nagpanik da, addamandar ti higher command, nga proteheran da po deti Police Staff Sergeant Mayo, amangan no papatayen ni Busna, gagiyim kay kamsat, iso nga nukit kitain tayo apo, digiti maararamid, paset apo ti kayat da nga panang busal, iti biyang ti media, tapdon ti kasta, maawan ti mang tingtinggar, awan ti mang dildillaw kadakwada, ket aramiden da, di operasyon da, or saan nga umiso nga aramid da apo, freely, nga awan ti makaitured nga mang dillaw kadakwada. Nga mamuyo, may sa apo ti may sa ti sumada ka ditoy, mapapatay yuman, digiti agdama, nga agirak-rakura kiti agdama, rumusing ket rumusing, agsubwal ket agsubwal tulta apo, gaputa gargarantiyan na tayo ti konstitusyon. Adda ti may kungkuna nga, nawaya nga panagirakurak, adda ti makungkuna apo nga, karbengan nyamang proteher iti asinuman, nga sources ta para iti nawaya nga panagirakurak, gagihim kakamsat. Mapagulimek human di agdama, addan tulat ta tumanor manen, nga sumarunong nga henerasyon, nga mayat nga mangituloy, iti inidepyo nga kalikagom, digitay agdama nga agirak-rakurak, gagayim keng kamsat. Hangkay nga agbalegi, addan tulat ta, when no addamang sublat ka diti, isyo nga amuda nga pakainaigan nyo, ket adadda nga maidariwangwang, ket adadda nga agbalin kayo nga nakakatkatawa when no nakababain gaputa amuda nga husto DJ inrakurak DJ napapatay yo nga iti agdama itultuloy yo ti kinadakis yo aglalo kada kayo nga adda iti biyang ti gobyerno gagiyem kang kamsat saan yung nga mabusala na po ti biyang ti panagirakurak aging gana nga gargarantiyan na tayo ti biyang ti konstitusyon para itinawaya panagirakurak gagiyem kang kamsat ken panakaipaay ti proteksyon kadagiti informante ti biyang ti media rumusing ket rumusing dan tulata tapno ibagada apo digiti amuda nga kinapudno kadagiti agirak-rakurak gagayem ken kamsat saan nga rimbawan ti kinadakes ti kinapudno kakabsat ken gagayem nga agpanunot kayo apo digitay adda aramid na hangkay kami nag-aramid ti dakes tapnon ti kasta saan nga da kayo ti subject digitay punto or komentaryo, analysis, when no na duma, padamlitan da kayo, di dayan, kasala kayo deti na ikiras ijay sikiganti kasapwego, when no puspuron ket sumgid kayo, nga mangitunda iti mabalin, nga panangaramid yu pa yan, iti panang papatay, kadigitay, agirak-rakurak. Okay, awanin na po, tinabati pa nga oras tayo, iti dating aldaw, para iti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dahil di bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati mi na po, ti nataninaay nga malim ti Miyerkules, agan anad tayo, ti pabigla-bigla nga tudo, amanganta may kawat ti bagi tayo, apo, ket agsakit tayo. Agyaman kam, tingkay panagbuya, ken panagdingeg. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di dumili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya
tips met no kasano nga tagibinin tayo daytoy karabukog kagraman daytoy niwat tayo. So umuna iti amin iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa no agsao. The most comfortable voice kuma ti usaren tayo tapno no saan ang magagara dagitoy vocal cords tayo ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua ket daytoy panagdaldalos tingiwat tayo. Digitay kanayon nga bilin digitay dentista tayo nga agsipilyo mamintlo iti agmalen. Tapno no agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon. Saan lang nga infeksyon iti ngipin no di ket infeksyon iti dila ken dagitoy gugot tayo. May katlo ket iti panangliklik iti panagsigarilyo, panagtabako ken panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wen, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas.
Iti may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, iti natutudo ken nagasat nga malim, ti Miyerkules tayo amin na sangapada. 31 ti mabilang iti bulan ti Mayo 2023. Idanon manen ti ENR Online ti sabali payaparang ti programa Ti Napalabas. Dito ti bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Pare tintay panangituloy a panangibasa ti surat nga nakaipalaunan ti napalabas ti biag. Ti may sa pagayam nga kayat na iti paawagan iti nagan nga rema iti tangata. Ngayon kasangwanan ngayon tayo tuloy, ngay basa rin surat ni Pagayam Teorema, agyaman tayo karili sumaganad. Pagyaman tayo ni Dr. Alan Taylan, manibo di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarilik na inyo ti pagiyo, ketyo ngay konsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo ba yung TMT Construction Company nga masarakan iti barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo iti na yung kalintagan na presyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti patakderin nyo nga pasdek. TMT Construction Company, napudno nga agserbi, babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street diti Siyudad Tilawag. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, adaan ka rin itinalalaing nga aircon technicians, tap nornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo, babaen ti panangimaton ti agtagikwa nga ni Engineer Dale Jose. Thank you very much, Mai. Iti Cherylins Crispy Chicharon. Ti Cherylins Crispy Chicharon, katadaan ti dumdumang raman, magatang yun ito iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon, ken nagisabsabali pa nga lako da produkto, di yun tupulus kalipatan. Kukwa kinimatmatunan da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manipo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo umet ka da Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, manipo di Toronto, Canada. Thank you ken Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva, manipo di California, Estados Unidos. Ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte, ken ni Mr. Onopre Drupan, manipo di Waianae, Hawaii. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City.
DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayak pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di serbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Kahit may pagkamawa po, iti dito yung aldaw, mainto no alas nagbetan, alas 4 kaya alas 5, isundo ti pa na kayo swat, ti Grand Draw, ti the Blue House Beach Resort, Promo Bonanza. Gagayem, agiddan na po, ti maudi nga weekly draw, di the Blue House Beach Resort Promo Bonanza ken ti Grand Draw. Di makela po di premio para iti maudi nga weekly draw ken ti Grand Draw. Ti first para iti weekly draw first prize ken second prize pakaramanan ti third prize imported goods ti awaten da nga papremyo. Idinto nga adda 30 apo manipod sa nga pulo agbalin nga 30 dagitay consolation prizes nga ngimmato apo from 200 nagbalin nga 300 pesos kada maysa nga mabunot ti entry na para kadagiti consolation prizes. Then digiti grand prizes tayo 10,000 pesos ti first prize, second prize 7,000 pesos ken ti third prize 5,000 pesos gagayem kay kamsat. So nga awisin na kayo apo nga mangimatang iti legalidad ti pan na kayo swat dito grand draw ti the Blue House Beach Resort kagiddan apo dito maudi nga weekly draw nga pangabakan nyo karigi dadakkel nga papremyo. Nagbetan ti alas 4 hingga ti alas 5 into numalem iti pan na kayo swat tinindaklan nga grand draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Digiti pa premyo apo ket pasit ti panagyaman kada kayo digiti agtagikway ti Blue House Beach Resort da Mr. Rexy Buyat ken Mrs. Nancy Buyat ken ti sibubuken da pamilyada mani po di jay ka Honolulu, Hawaii. Grand draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza iti deto yung aldaw nagbetan ti alas 4 hingga ti alas 5 into numadem iti Blue House Beach Resort gagayem ken kaamsat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
pagayam, ti tuloy, ti panakaybasa, ti surat nga nakay palaunan, ti napalabas iti biyag, ni pagayam tayo, Rema. Narugyan ti tatapug ko iti kolehiyo. Kalpasan ti panagturpus ko iti sekundarya, Manong Robert. Irisumet lang nga pagadalan, in-enroll ko ti kurso nga Bachelor of Arts. Wenno AB nga kunatayo. Plinano kidi ti ag-major iti Political Science. Ngamin narapaap ko ti agbalin nga maysa nga abogado. Kinon ko na kiti bagik nga adnaan tinasaliwanwan nga panagbiag. Dagiti, nariingak nga naganak kanyak. Kinawan ti saan ka nakwana. Isu nga, sigurado nga kabalinanda iti panangituloy kunto no maiturpos ko iti AB Political Science iti kinaabugasya. Mano ko. Nga dito'y nga kabulbulon na ti gagar ken tarigagay. Tapnon ti kastay patungpal ko tinabayagan na arapaap ko. Ti panang sapul ko, ilipudpudno nga inak, Manong Robert. Iti umuna nga tukad ti kolehiyo, nagtultuloy met. Tikadday di sibay ko ni Yaya Inday. Tiinbilang ko niya kas may kadwa wenno maysa kadagiti duwang nga nariingak nga ina. Ti babae nga saan napulus nga nagkedked ken jakpulos nakita nga saan niya nang ipaay ti pammatek pamagbaga wenno guidance kanya bayat ti kinaubing ko. Ngamin sipud puot ko adda ni ti sibay ko. Awanunay ngamin ti oras ni Mama Leonida nga nariingak nga ina, kanya. Iso nga ni Yaya Inday, ti adadda nga nakariknaa, ti sapsapuli ka pammateg. Gapoy ti kaawan ti pudpudno nga ina, Manong Robert. Saan met nga nagsarday ti panangipaay, da Papa Alfonso ken ni Mama Leonida. Kadagiti pagkasapulak kang ronan ni ti pinansyal. Nupay awanunay ti oras da. Mariknak nga si bubukel ti suportada kanya. Aglaloy ti panangpili kiti kurso nga kayat ko nga wenno kayat ko nga patunuyan wenno inrugi. Ni Papa Alfonso ti kanayo namang salsaludsud kanya. Apay nga kayat mo, ti agbalin niya abogado. Deta kadikit arapaap mo, sipud pa'y dubing ka. Owen pa, kayat ko ngamin nga, serbianto di may kuskuspil. Sanmet siguro nga kasapulan, niya agpabaknangak, babayan di pa nagsapul ko, iti malpas ko ang profesyon. Ngayon ti tumulong. Kung ayumet nga siyak ti pakaibatyan, digiti sanikwa nga na ipundaryo. Umis-isem ngem no daduma, kaslad da burburtya, wenno kaslad da saludsud nga di na mayasngaw para kanya. Ngem jakon inikikan iti sabaling kaipapanan. Masansan di kita nga saludsud na kanya, tunggal agawidak iti pagtengan. Nga isu iti pagtengan da wenno nang taraknan da kanya, Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw, kabsat ko. Nagtultuloy iti panangipasnek ko iti panagadal ko. Para iti may sa akalikago. Wen Manong Robert.
Aging kakabsat nga adda ako ni may kadwa atukad ti kolehyo, iti nasao nga kurso. Iti sumarunong nga tawen, ag major akton. Ket may rugikton ti kayat ko nga major iti nasao nga kurso. Ti AB Political Science nga kung kunatayo, manong ko. Dito'y nga dadamit nga rimusing ni gagar, no di peket din nagsampaka. Gapu ka digiti makitkitak nga sitwasyon ti pagilyan, seknan iti pamilya. Aglalo kanyak nga saan ko nga nariingan, digiti pudno anagannak kanyak. Dahito iti pinagbalin ko nga kasla pangal ni Agdan, tapnon ti gasta, gunudek ti arapaap ko, iti beneg ti adal, Manong Roberta. Idi may sa nga rabii, liplipas media nangan, keniyaya inday. Idita, agsaludsud kanyak, niyaya. Kumusta ti panagadal mo? Kasla, nailiwliwag mo ti, kalikagom mo nga mangsapul iti pudpud no nga inam, wenno di kiti nagannakken ka. Saanin niya kasi diadda kay ti high school nga, masansan niya agsangsangit ka. Ay, yaya, ti kanayon na pa nagarubos di kiti luwak no malagip ko ken. E doon dati tarigagay ko nga mangsapul iti pudpud no nga nagannak kanyak kang runaan na tinak. Ket nagbalindan niya, mangpatpatibker kanya. Ngayon to numalpas ko kas balakad ni Mama Leonida. Numalpas ko ti panagadal ko kiti pamaysakton ti mangsapul kadakwada. Iso nga saan ako niya agsangsangin. Husto ni Mama Leonida saan kani? Nga numalpas ko ti adal, ket isunto ti kabibilgan nga armas ko, nga mangipatungpal ti kalikagom ko. Ket ti kang runa na kalikagom ko no makapagadalak, iso ti mangbirok ka di pudpudno, anagannak kanyak ka. Imisem ni Yaya Leonida, weno ni Yaya Inday, iti daydi nga gundaway. Nga mapagbiit laeng, kalpasan na ket naasot ni naunig nga sinnaay. Aaping agsinnaay ka, iyaya. Saan mo ka di nga kalikagom met no kas pagarigan si katisyak nga biruken ti pudno nga nagannakken ka? Ay, aman re maapeket din niya saan. Dayawin ka iti determinasyon mo. Dayawan ka iti kalikagom mo. Ngamin saan mo nga nakita tilawag tilubong, nawan di kiti nagannakken ka. No, inted da ka man kada papam nga Alfonso, ken ni mamam nga Leonida. Siguro kit pasit deta ti kalikagom da, nga agbalin nga naranyag ti masakbayan. Nga, adda siguridad ken kay ti masangwanan. Gaputabak nang ngarod di kiti agasawa nga Alfonso ken Leonida. San ka di? Wenyaya. Naawat ko deta. Awan met ti pilawek kada Papa Alfonso ken ni Mama Leonida. No pay kit kidawek ko mati at adu nga oras nga ibukbuk na kanya. Amumet din, busy da iti trabaho da. Aglalo ken ni Papa nga Alfonso. Maawatak yaya. Siguro iti kinakurang ti panawin da kanya. Ket isu ti adadda nga nangaso ti kalikagom ko tapno birukek ti pudpud no nga ina. Tipudpud no nga inak ka siguro nga adu nga oras ti bukbuk na kanya. Tapnon ti kasta, mariknak ni pamatek wenno ayat. Naglabas digiti aldaw kabsat, saan nga napuputan. Third year college sa akon, itinasaw nga kurso nga Bachelor of Arts, Major in Political Science. Awan met tinagbali na problema kitibiyang ti panagadal ko. Saan ko pa'y kitding kan importansya ni ayat no pa'y damit tender kiti agrayrayo kanya.
may sa idi ti konsentrasyon ko. Ti mailepas ko tinrugi ka kurso, ket no makalpasak, dirokek digdi pudpudno anagan ng kanya. Adday di ti maysa nga agrayrayo kanyak, nga daytoy ket kay eskwela akmet laeng wenno ka klasik. Daytoy ket ni Dino, Manong Robert. Ni Dino ket nagtaod met iti nabak na nga pamilya. Kanayon na nga idarirag ti ayat nangem, kan kanayon met nga isungbat ko keng kuana, ngaon pa iti tiyempo kiti ayat. Kan kanayon ko nga imulmula ken kuana, nga ti kalikagum ko ket makaadal, ken saan pa ya makiin na yan. Jak mapaggiddan ti ayat ken kastamit ken ti adal. Ngamin at dati kalikagum ko. Dayta ti kanayon nga ibagbagak ken kuana wen isungsungbat ko ken kuana. Aging gakabsat nga kasla mauma ket rimusing siguro ni gura. Iti saan ko nga panangaklon, iti ayat na iti laksid nga awanen pilawem no kinataer. Kastamit din, estado ti panagbiag, Manong Robert. Gapu iti dayta nga nadlawa ken ni Dino, nga kasla pananggura na kanya. Pinilpilit ko nga leplepan, Manong Robert. Ngayon talaga nga Jackson maatipa. Aging gana nga nagbalina na personal ti pananggura na kanya. Ket ditoy nga nadiskubre na nga siya ket ampun laeng da Alfonso ken ni Leonida. Iti may namesa nga malem nga panangawis na kanya. Tapno agmerienda kami pinaay ko. Dino, kahit kundi agawid. Maminsan to nga, kadueng ka nga mapanagmerienda winumangan. Kinunak, sabali tinagbalin niya sungbat na Manong Robert. Nagbaliwen ti tuno wenno pa nagsarita na. Dati-dati ket di kiti nasamit nga balikas. Nagbalin niya sungbat na iti kastoy. Amum rema, napangato ka unay gabuta, may bilang nga babaknang digiti. Naganakken ka, wenno ti pamilyayo. Ngem siguro ti ammom ket saan ko nga ammo no anya ti pudno nga kinataom. Nga sika ket anak, ti may nga aggapo iti balay pagliwliwaan ket naipaampong kalaeng kada Alfonso ken ni Leonida nga ibilbilang mo nga mamaken papam. Anyan niya pan nakasair tirik na. Agtagirgera kidi Manong Robert ket kayat ko kung mga tungpaen ni Dino. Ngem inatipak ti bagik. Saanak nga nagilimid Dino. Nupay saan ko nga ibagbagay ti asinuman. Gaputa ammom deta. Admitirek. Pudno ti kanunam. Ngem anya ti gagem mo tapnon iwaragawag mo ti kasta. Gagem mo ka di nga perjen ti kinataok. Gagem mo ka di nga perjen ti konsentrasyon ko iti bendig ti panagadan. Di kanto agbalegi. Saan tong agbalegi din ulit ti panggip mo? Ngamin, si bubukel ti determinasyon ko. Ti mangilipas ti panangadal ko. Wenno panagadal ko. Ket sa pulek di pudpudno anagan na kanyak. Apama na malpas ko na ito. Kasanganan kay tuloy tayo diti surat, nibasa ti surat ni pagayam tayo Rema, agyaman tayo kari sumaganad. Pagyamanan tayo ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumal ni Ilocos Norte. Da Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin, manipod iti Toronto, Canada. Ni Mr. Jewel Centillas, manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva, manipod iti California, Estados Unidos. Ni Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipod ti Toronto, Canada.
Pagyamanan tayo pa iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon addaan ti naidumduma araman nga di munto kalipatan pakiramanan digiti sa balipay nga putahe alakuda. Kukwa kinimatmatunan da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador manibo diti Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much kani Ma'am Esmer Galicinao manibo diti Barcelona, Spain. Agyaman tayo pa kani Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte. Thank you kani Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo abo di Baguio ket ket yung ikonsultar ti doktor mapani ti doktor mapagtalkan Dr. Alan Thailand. Thank you very much si TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pan nakaplano aging gana nga malpas ti patakderin nyo apasdek. Agserdi nga si pupudno kada kayo iti naingkalintigan na presyo. Ti TMT Construction Company kukwa kinamatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman ti ubay ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti number 100 iti likodan ti Kapitulyo Provincial wenno Balintawak Street, Lawag City. Likodan ti Kapitulyo Provincial daan kaditi agkakalaing nga aircon technicians tapno ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Kukwa ni Engineer Neil Jose. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lakoda, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pay ti paupaan nga espasyo ti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Pagpian naman ng Robert, sinardingan nak ni Dino. Ngem dito'y nga nagwarasen ti pudpudno nga kinataok, iti buneg ti pagadalan. Nga siyakit ampun wenno tarakin laeng, di may bilang nga babaknang nga agasawa, ada Papa Alfonso ken ni Mama Leonida. Saan met nga naapektaran ti konsentrasyon ko iti panangkadal ko. Nagbalinak ket di nga natibker, tay sumet ti kinapudno, kabsat. Nagtultuloy nga rod ti panagtulid ti aldaw.
Dito'y nga naragpat kon ti panagturpos. When numadanon ti panagturpos ko. When manong. Nagbalin niya naragsak na Papa Alfonso kini Mama Leonida. E di pa kamok nga pasado akon iti panagraduar. When no kandidato akon para iti graduation. Ket may sa akon karigiti makipagsanay para iti maangay to nga programa iti panagturpos mi iti kolehiyo. Manong Robert. Muna nga kimmablao kanyak ni Papa Alfonso. Kablaawang karema. Saan na kami nga pinaay? Agyaman kami ken ka. Masiguradon nga amin nga sa nikwami nga agasawa. Ketumay ken ka. Ngamen rehistrado nga anak na kano pa'y saan nga pudno nga nagtaod ka kada kami. Balikas ni Papa Alfonso. Dito'y kabsat nga nupay sa anak nga inasidgan siyak tim masidig. Inarakop ko ket agyaman ak papa. Agyaman ako na kada kayo. Saan ko magunod deto no? Awan kayo. Insublat ko nga inasetgan ni Mama Leonida. Mama, thank you very much. Dituyan nga nang rugi ti panagarubos digiti luwak. Bayat nga nakasadag ti timid ko iti aking kanawan nga abaga na. Ken nairot ti panangarakop ko ken kuana. Nariknak nga kaslaag sangit met ni Mama Leonida. Rimkwasa kiti panagin narakop mi ket napaniknikak. Agar arubos digiti lua ni Mama Leonida iti daydi agundaway Manong Roberta. Nagerres iti panunod ko tinakita ka pa nagarubos ti lua ni Mama Leonida. Lua siguro ti ragsak. Siguro, panpanunutin da nga ni kakimportansya ti amin na sakripisyo da kanya propesaan da kapudno nga anak. Dahil siguro ti rason no apay nga nagluan ni Mama Leonida iti panangarakop ko ken panangidanon ko iti panagyaman ko kay mana. Diyos ko agyamanak. Agyamanak ta inturungdak when inturungnak kadidipudno nga tao nga nangited iti suporta ken pamatik kanya. Agyaman ako na ikin ka, Diyos ko. Amok nga nakim mo amin no apay nga. Adda akita iti daytoy nga. Balay ki. When no nagunod ko daytoy nga balay ki. Pagyamanak amin ken ka daytoy, Diyos ko. Kinon ko nak, Manong Roberta. Nadanon ti aldaw ti panagturpos. Manong Robert. Ti amok idino, kasla iti panagturpos ko ti elementarya ken high school. Nga, mapan kami nagtan iti maysa nga fast food chain. When no, nasikak niya pagpapanganan. Ngem saan gayam kabsat tayo di malpas ti programa tingkam panagturpos. Ni Papa Alfonso ti nakadrive iti lugan. E dinto nga da kami ken ni Yaya Inday. Ket adday ti likod. Iti sango ket ni Mama Leonida. Mas dawa kidita saan met nga iti pagpanganan ti papanan me. No diket napan kami ti maysa nga hotel, Manong Robert. Anyan nga pan nakakigtot ken pan nakasurpresa kiti sumungad kami di function hall ti hotel. Naarpusan detoy. Adu digiti bisita. Edi stage kabkablaawan na ket panagturpos ko. Adda sadyay nga tuktukar ti banda, Manong Robert. When kabsat, dito'y manen nga nagarubos digiti duak ket pinagsinsin ko iti kanigid ken kannawan nga inyakbay kada Mama Leonida ken ni Papa Alfonso. Papaham mama, pangaasiyo. Itulnog da kiti na ito ding nga. Tugaw ko itin tablado. Kaya't ko nga marikna nga napatikak kada kayo babay di panangkibin nyo kanya. Nga mapanagtugaw itin na ito ding nga tugaw ko itin tablado. Kinunak, apay ngagsakit ka. Agragsak ka. Agragsak ka, gapunta nagtupos ka. Insagana mi dito nga sorpresa para ken ka. Rema.
kasano ti ragsak. Kasla saan na malpas ti rabii, ti kayat ko iti day di agundaway. Ado di kiti mabigbig at tao nga timmablaaw kanya. Adamet di so magmamano nga papagayam ko, sipod kinaubing ko, Manong Robert. Ngem kang runaan latta nga, inawat ko iti panang kablao na kanya. Ket dapapakin ni mama. Dagiti tao nga nagbalin niya na saya at ken nangitunda kanya kiti balegi. Dandanin malpas ti programa ken manarimaanen ti pampannangan. Idi mapasungadak ni Dino, Manong Robert. Kabsat ko nagturpusmet ni Dino ngem mas daawak no apay nga adday ti daydi nga tilaon. Adda bitbit na nga regalo sa anunay nga isu ti dakkel nga box. Happy graduation, Rema. Sorry ka rin tinaramid ko ken ka. Sorry Kinunana. Imise makit. Awan ti dam rumbeng nga. Idawata mi ti pamakawan kaputa. Pudno di kiti imbagang. Laeng siyak siguro ti nagkurang kaputawan ti tiyempo kiti dardarirag mo nga ayan. So nga, saan kang madanagan? Napakawakan. Sige may kan. Agsango ta amangan Dino. Kinunak. Mariknak na nakaragragsak ni Dino iti panangawis ko ng agsango kami ti lamisaan nga na ito ding para kanya. Ngayon di abay na kita damit na papakin ni mama. Pakaramanan ni Yaya Inday. Nagsango kami nga rod nga nangan ket adu di kiti nagbalin nga istoryami. Ngem saan nga naliklikan ti panangidukit naman iti ayat. Kasti dati saan nga napailangan nakapagdesisyon. Ngayon mabalin nga kadagitoy, mas addan tsansa, weno oras ko kinaya. Aganos ka kumalaing. Nupay saan ka nga ikan tinamnama. Mapanak naminin iti kang runaan na misyon ko. Ket mabalin nga mabaybay ak tilubong ni ayat. Anya nga misyon? Ti panang sapol ko kariripudpud no anaganyak kanya. Sapay ta maawatan na dito. Kasta ka di. No adda ti maitulong ko iti dayta nga misyon mo. Di ka kumagkitakit nga. Mangawag iti atensyon ko. Nakasagana ak na tumulong keng karema. Dahil tikit gapu tayo ayatin ka unay-unay. Napalabas ni talong aldaw, Manong Robert. Idita, agdamag ni Mama Leonida kanya. Itata nakaturpos ka na niya ti plano. May sa ti plano ma. Iso ti mangsapulit pagtrabaho. San mo ka di nga kaya ti agtrabaho iti biyang ti trabaho mi. Kaya't kung usa rin tinaadal ko. Kaya't ko ti agtrabaho iti mausar kong husto ti turpos ko kas AV Political Science. Kasta ka di. Ada ka di nga ruden nakasagana nga pag-aplikaram. Ada, kalikagon ko ti ag-aplikari ti may nga law firm. Nakaipasak pa ikit din ti biodata ken your already dalayngin ti resume ko. Kaya't ko ti agbalin na researcher. Kas preparasyon ko iti panagbalin ko nga abogado. Mama, Papa. Kaasin ni Dios, Manong Robert, na alaak itinagaplikarak nga law firm. Innem digiti abogado nga agtrabaho wenno agup opisina iti sa nga bupete. Ngem may sa ti ubing wenno ti may sa nga ubing nga abogado tinagbalin nga busko kas researcher wenno para isagana kadi ti reviewin na kaso. Dito nga mi nga kayat ko nga mapopularize ti biyang tilintig. Tapno ti kasta preparasyon ko iti kalikagom ko nga enroll iti kinaabugasya Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok?
dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Blue House Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtiripunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare di dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Kahit may pagkamuha po, may tunumalim, nagbetan ti alas 4 ken alas 5, mayuswat to na po ti Grand Draw, iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Laglagipan nyo apo nga maigaddan, dati maudi nga weekly draw, iti dati Grand Draw tayo. Dati prices apo para iti weekly draw, siyempre ti first prize, second prize, ken third prize, imported goods, ti abakanda. Idinto nga adda dati consolation prizes, gaputa maigaddan apo ti Grand Draw, talupulo nga consolation prizes ti mabunot nga dagitoy ket umawat ti sag ti 300 pesos gagayem. So ti grand prize tayo apo, first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ket ti third prize 5,000 pesos. Ulitek, ti grand draw apo ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, ket mayuswat iti dating aldaw gagayem ken kamsat nagbetan ti alas 4 ken alas 5 iti mismo nga Blue House Beach Resort. Kaspaset ti panagyaman ka na kayo, diti agtagikwa da Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken ti si Bubukay la Pamilyada, Manipod Honolulu, Hawaii. So kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns sa babae, kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
nagtrabaho Manong Robert awanin iti sidong ko ni Yaya Inday. Nagserbimit lang iti pagtaingan mi. Ken, inkonsentrar na mitten ti makabantay ka rin anak na. Dito'y kabsat nga, plano kon no kasano nga irugik ti panang sapol ka rin pudno nga naganak kanya. Nayumuman ko detuyen iti amo kunubos kong abogado. Ket kanunungan na met ti kalikagom ko. Agingga nga iti maysa nga malem, jak ninamnama nga umay ni Yaya Inday, iti pag-upaa wenno pagnanaedak. Nakaumay kayo man na Yaya. Kinunak. Mailiw akin ka. Mailiw kayo kanyak. Agyaman ak Yaya no kailiw dak. Uwen anak ko. Ngamin, aping ka sila makasangit kayo. Sipod pa nagturpos mo, ken already umadanin ti pa nagturpos mo. Ring-ring-gurin nak ti konsensyak. Ring-ring-gurin nak ti konsensyak do sa apay nga saan ko ngay pudno ti pudno. Anya ti kayat mo sa uwin Yaya. Ti pudno nga kinataom, Rema. Amok ti pudpudno nga kinataom. Numalagip mo ti bagbagan ni Mama Leonida, kengka. Nga da babae nga nangirekomendar tapno. Ipaampun na ka. Siyak ti madakdaka mata babae. Diyak kumakayat ti agpudno kengka. Makungkonsensya ako na yan. Amangan ta irugim ti ko na mamisyon mo pa ng sapul ka digiti naganak kengka. Kit mapaay ka laeng. Amangan kunak do danto sa bali nga epekto na keng katipan nakapain. Anya ti kayat yo sa uwen niya ya. Pangaasi yo. Ibagayo kuma. Dumngeg ka, Rema. Dumngeg ka ta sa laysayek. No anya ti adde ti likudan tinapalabas mo. Ken ti pudpudno nga kinatao. Dito'y Manong Robert nga talaga nga linukatak di duala payag ko tapno nalawag mangeg ko ti palawag ni Yaya Inday. Agkakadwa kami ti maysa nga balay pagliwliwaan. Agtrabaho kami amin. Ni Leonida ti inam nga ni Remedios, ken siya. Da Leonida ken ni Remedios, ti kapipintasan iti daydi nga balay pagliwliwaan. Isuda ket dancer ken entertainer. Edinto nga siya ket paraluto. Nagbalin niya pagayam ko ida nga dua. Ngamin ket pasari na kurang ti masapula. Isuda ti mangiliblibre kanyak gapu ti kadadakkel di awatin da nga tips. Kastoy ti nagbali na pasama. Saan niya agkasurutan da Leonida ken ti inam nga ni Remedios. Mabalin ket gubway dayta iti kinasikat. Adda ti naparnuay nga di da pa nagkinaawatan. Ken digitoy ket masansan nga agpinnasagid wenno adda pa digiti kundaweng agsinungbat da kaditi naaada ta balikas. Asta ka di. Pangaasim Yaya. Darasim ti pangipalawag ka di pasamak. Tinapalabas ko wenno kasano at timao akit iti nga lumo. Naadaan ti kaayan-ayat ni Leonida. May nga waiter. Tinagan na kitsani. Nabayag ti panagayan-ayat da. Agingga nga immentra ni Alfonso ken ni Leonida. Ti saan ko nga maawatan ni Dino apay nga inaklon ni Leonida ni Alfonso. Idinto nga kaayan-ayat nan ni Sani. Gapoy di ba nagsakit tinakem ni Sani, ditoy nga nagrayo iti inam ni Remedios. Ti kakompetensya iti kinapintas kinalaing agsala ken kinalaing ag-entertain. Ani Remedios. Isu ti maikadwa nga nagrayuan na. Saan met nga pinaay ni Remedios ni Sani, agingga nga nagkinaawatan da.
Ket dita nga, nagsikog ni Remedios nga si kadaita. Jak maawatan idi ni Leonida no apay. Nga di madamag na nga, nasikugan ni Sani ti inam nga ni Remedios. Sinulisog na detoy. Nagbalin nga double crosser ni Leonida, iti biyang da Alfonso ken ni Sani. Nga saan met nga ammo ti inam, nga gulguliban ni Suna ni Sani. Agingga nga, nagwaras ti kaadamanen ti relasyon da Sani ken ni Leonida. Kastamit din ti panakirelasyon na ken ni Alfonso, nga may nga customer, iti nasao nga balay pagliwliwaan. Ditoy nga, nagimimon ni Alfonso ken ni Sani. Enruar na ni Leonida ket ditoy nga inggarahenan, wenno nagnaedda iti may nga pagtaingan kas ag live-in partner. Ngem kaskas dilata nga gulguliban ni Leonida ni Alfonso. Ditoy meten nga naaramid ti inkwentro iti nagbaitan da Alfonso ken ni Sani. Ditoy nga napapatay wenno pinapatay ni Alfonso ti amam nga ni Sani. Manong Robert kasla nagburek ti darat iti nangiga nga istorya ni Yaya Inday. Nga tigayam imbilang ko nga ama, ket iso ti nakapapatay ti pudpudno nga amak, kabsat ko. Ngem gapu iti kinabaknang ni Alfonso Rema, nariglo ti kaso. Nagbayad ni Alfonso kaditi naganak ken ni Sani, nga awan man laeng ti panangi bilang da iti inam nga ni Remedios nga idikit imet na ka. Agingga nga nagladladingit ti inam ket saan nan nga naikonsentrar pa iti trabaho. Inalak na ro diti pagnanaedak kaputa napateg nga pagayam ko. Siyak tinangibaklay ti amin nga responsibilidad ti panagbiag ni kaputa. Awanen ti kasla na urlos nga panunot na. Madanaga na kidi. Taamangan ta maapektaran ti sikog na. Nga sikade di nga biyag nga adday ti saklulo na. Rema. Babaen ti adu nga karkararag, Rema. Nagyaman na kiti Diyos. Idi ipas ngay na kati inam. When? Impas ngay na kati inam, iti normal na sitwasyon. Ngem ti ayan na apagdaksan, naawanan gasat ti inam ani Remedios. Pimusay idi panangipas ngay na ken ka. Ket na ibati ka kanyak. Jak amo idino kasano nga biyagen ka. Gapu iti trabaho nga para luto iti balay pagliliwaan. Jak amo idino kasano nga maipaayang ka iti naranya nga masakbayan. Agingga nga napanunot ko ni Leonida. Sinapol ko no sa dinno ti ayanda. Nagpakaasiak. Nagpakaasiak nga tulungan na para iti panaka padakkel mo. Nagsasarita kami nga talo kada Alfonso. Ket ditoy nga, inawat na ka, nupay putot na ka, ti lalaki nga kagurgura unay ni Alfonso. Ngem inay ayat, unay-unay ni Leonida. Dayta ti rason no apay nga napankay ti poder da Alfonso ken ni Leonida. Pangasim. Amok nga kaguradak da Leonida ken ni Alfonso iti panagipudnok ti pudpudno. Ngem diakon makarga iti konsensya nga gilimid ak paiken ka. Diak kayat nga mapaay ka wenno sa dinula ditan nga paset ti lubong wenno ti pagilyan ti papanam. Tapno sa pulem ti inam. Saan mo na masapulan?
Simaklangin ti Diyos Apo, gapoy di pipusay na anang ipasngay ken ka, Rema. Nagsangsangit ni Yaya Inday nga nangis istorya iti day di nga pasamak. Jakmet idi mas baalan Manong Robert no anya digiti aramidek. Agasim kas tagayam iti biyag ko. No siya sinno digiti imbilang ko anaganak. Isuda gayam ti rason. No apay nga nasapa ak wenno naulila ak anasapa kabsat ko. Gapo iti daytoy kas lakayat ko idi ti agrebelde. Manong ko nagaplikarak nga napani di abroad. Nagpanawak iti trabaho ken jak nagpakpakada kada Mama Leonida ken ni Papa Alfonso. Nakadano na kiti balasyo taaw kas mangisuro iti lengguwahe nga Ingles. Wen kabsat. Nagpautak sadya iti dua atawen. Pinutol ko nga namin pinsan ti komunikasyon kada Mama Leonida ken ni Papa Alfonso. Ngemjak amuno anya arason. Kagurak ka di ida. Wenno. Pagtalinarit ka di tigura gapu tinaamwak nga panangilimed di pudpudno a kinatao. Pagtalinarit ka di tigura nga gapu ta isuda ti rason no apay nga naulila ak. Manong Robert. Agingga nga iti maysa nga malem nga kaaddag iti balasyo taaw, Manong Robert. Nakaawa ta kiti awag iti saan ko nga ammo a numero. Nupay ammok nga numero detoy manipod iti pagilya na Pilipinas. Sinong batak detoy? Hello? Imo na abalikas ko. Simong bat ngem kastoy ti balikas na. Pangasim Rema. Saan mo ko mga putulen? Kaya't ko ti agpalawag king ka. Buses ni Papa Alfonso, Manong Robert. Kaya't ko idi nga putulen ngem gaputa, agpakaasi unay nga jak putulen ti komunikasyon. Saan ko nga pinutol ket dimngega. Amok nga amumon ti pudpudno a kinatao. Amok nga amumon nga da kami ket da kami ti rason no apay nga naulila ka iti ama kenina. Amok nga amumon no kasano ti kadagsen ti basol miken ka. Dahil ti rason anak ko. Nga saan mi unay nga naibukbuk ti oras miken ka. Nga mintunggal maasit ganda kakit si diren na kami ti konsensya ami ken ni Mama Marilina. Ngem dumaw dawat at ti pamakawan. Pakairamanan ti inam nga ni Leonida. Pangaasim agawid ka kuma. Si kalaingin ti awagan ti inaman ni Leonida. Kayat na nga ipeksa personal, ti panagpakawan na ken ka, Rema anak ko. Kalpasan de di nga panagsarita mi kabsat nagan-an nene kiti panunot ko. No pagtali na deek tigurak kada Alfonso ken ni Leonida. May subli na kadipay ti kalman. May subli na kadipay ti napalabas, Manong Robert. Nagdesisyon na ket nagpakada kiti pagadalan nga pagpapaayak. Agawidak. Agawidak ket dinggek ti palawag. Tinariingak nga inak. Manong Robert. Kas nadyak mabagkat digiti dua nga sakak nga yaddang, edi adda akiti arsadanan, wenno sangwanan ti ridaw, ti pagteengan. Ti pagteengan niya di makkelak. Sinabat na ni Yaya Inday ng agsangsangit. Ket intunda na kiti siled nga ayan ni Mama Leonida, nga dito'y nakabantay ni Papa Alfonso.
Inarakop nak ni Papa Alfonso kagiddan ti panagsangit na ken dimawat iti pamakawan. Kaslag luluken ti riknak. Imakkali ti panangarakop na kanya ket sinango na ti matmaturo ga Mama Leonida. Leonida, Leonida, addan ni Rema. Addan ti anak ta Leonida. Ininot nga nagmulagat ni Mama Leonida. Ket ditoy nga di mailasim na kiyaw-awat na digiti dua nga takyag na. Anyan nga pan nakaderder tirik na. Anyan nga pan nakaibuyog ko iti panagarubos digiti luana manipo diti mata ket mapan ka diti pingping na. Imarako pa. Saan ka niya agbalikas? Saan ka niya agbalikas? Napakawan kan mama. Agyaman ako unay ken ka. Agyaman akada kayo ken ni Papa. Nadigos tiriknak iti ladingit ngem kasla adadda nga rumkwas ni ragsak. Gapu iti panang pakawan ko kariti tao nga nakabasod kanya, Manong Robert. Dituyen kabsat ko nga gibusak, deti surat ko nga nang ipalaunak tinapalabas iti biyag ko. Agyaman akteat mo nga nang ibasa no na ikariti da iti nga programa. Pagayam mo, Rema. Pagayam ko, Rema, thank you very much di panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Very inspiring. Ado di kay papanan di napalabas iti biyag mo pagayam ko. Pudnuti ko nam, kas lagluluken tirik nam, gapo iti ladingit, ken mabalin nga na inawagura. Ngem kas larimrimbawan ni ragsak, gapo iti pamakawan, ken paay mo kada Alfonso ken ni Leonida, ngayon bilang mga naganak wenno nariingam nga amam kenina. Kasta ti biyag, mas naragragsak ti mamakawan, ngem ti mangibulay ti sakit tinakem pagayam ko. Ulitek ti agyaman iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Dito yan papagayam nga pumakada kami ti deti nga programa, deti ti pagayam yo, Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paupa, Nino Agustin. Ibatimin tinatelinaay nga malem ti Merkules tayo amin na sa kapada, agyaman kam tingkam ingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.